Kita langsung masuk ke bengkel, guys. Di sini bosnya masih polos, guys. Terus di sini kita masuk ke pemilihan livery nih, guys. Di sini sebanyak liverynya. Kalau nggak salah ini sekitar 12 livery, guys. Semuanya gratis nih, guys. Di mod ini banyak fitur gratis nih, guys. Bisa kalian modif sesuka hati kalian. Oke, silahkan dipilih. Kalian pilih yang mana nantinya, silahkan download di link ada di deskripsi video, guys. Oke, kita coba yang ini, guys. Kita modif. Ini untuk stikernya, guys. Stiker foto depan, guys. Terus kita masuk ke opener untuk kacanya, guys. Ini kaca hitam atau kaca putih, terserah kalian mau pilih yang mana. Dan ini stikernya, guys. Pokoknya mod ini komplit. Pilih stikernya dulu. Habis itu kalian masuk ke pemilihan starboard, guys. Oke, masuk ke, ya, kita cari starboard ini mana nih. Ini untuk penumpang depan ya, guys. Oke, ini starboardnya. Oke, udah nyala. Terus ini untuk sayap atasnya, guys. Kita masuk ke kabin. Kalian bisa modifikasi untuk meletakkan boneka-boneka untuk di kabinnya, guys. Ini interior nih, guys. Ini untuk kaca bawah, dan untuk kaca atasnya nanti kalian pilih yang tengah tuh, guys. Oke, kita pilih yang bawah dulu, guys. Habis itu kita pindah ke bagian atas. Ini untuk bagian atasnya. Nah, ini gambar monyet gantung-gantungan itu, guys. Ya, kalian tinggal pilih yang mana suka hati kalian. Tinggal kalian pilih. Nah, oke, kita tes. Oke, kita mundur. Kita lihat dulu ada perubahan atau tidak. Starboard nyala, lampu kolong nyala, lampu sein cepat, guys. Lampu seinnya berkedip dengan cepat, guys. Mantap pokoknya mod ini, guys. Dan harus download. Starbo nyala, lampu kolong nyala, lampu sein nyala, semuanya nyala, guys. Cuman untuk jambretnya, guys, itu bawaan mod ini, guys. Kalian bisa modifikasi lagi untuk mempergagah mod ini, guys, dengan klakson spok-spoknya, guys, atau rem angin ya. Oke, kita jalan. Ya, guys, jangan lupa di like dan subscribe video ini, guys. Oke, sekian dulu video dari saya. Jangan lupa, seperti yang saya bilang tadi, jangan lupa di subscribe dan di like, ya.
Oke, terima kasih.